Shvngbe mvdv̀m Gvray mòngzvròng laq tuq daq. Dèni rá tiqkvt tashìlv́m Gvray mòngkà nø Mako dvbùshv̀ng mòngkà 4 tut 26 ciq kèní 34 ciq vdùng taqkèní íe. Angí rá Gvray móngdàn nø vsvng tiq gǿí rvmá hv́ng taq v́myø̀ wu nò we nvng vbónge. Wu nò dá ngí ang nø yadø̀ng í nø yøp nø vyá ngí nø kūngshì nø v̄l ke. V́myø̀ nø kadøwa mvkuq nø té lú ngì we angí mvsháò. V́myø̀ nø èwūn bǿò mèpvng nø vbā kèní angwawa yo lung nø nv̀mlat nø mvdúnsvp mèpvng nø shírøng mèpvng nø rvkøpshì nø angshí v̄l lunge. Mvcí dvyø̀ gung ra kvt nø shvrvt dvkøm rvtø̀ høq bǿò rvt angí shv̀m lvgoq lá ngò nø shvraq nòe. Mvngà kashí kàshvbóng angí rá Gvray móngdàn nø nøngmaqí kapà nvng shvbúnglv́m í ma, kapà kàshvbóng nvng shvbúng shvla ma, Gvray móngdàn nø mvngà kashí tiqchv̀ng dø vshv́me. Mvngà kashí nø dvyø̀ angshí shvngbe taqkèní tézì pv̀n íe. Welòng wūn bǿò mèpvng yo lung kvt nø vyúng kvn yv̀ng shvngbe mvdv̀mø te lung nø dvgv̀ngmè dvkaq lung weí we lv̀mpv̄ngø nø vháng ram carì ang dvng wáshì nø dvgøqshì lú nò høq te lunge a lòe. Angmaqí cíng rálv́m dvpvt angí yalòng dø í we kàshvbúng mv̀me taqkèní angmaq svng mòngkà shvngøt nòe. Kàshvbúng kèní wa mø̀í nìnø angí angmaq svng kapà gø mvshø̀ nò. Í we ang nvng ang goqcv́nrì angmaq wa vl dvgvp nø angí mvshǿr werì shvngbe pv́nāòe. Mòngkà tashìnøng we gǿ vrv̀mí Gvray mòngzvròng leq lunnøng shvngbe svng oqà.